So Rosie ydw i, a dwi'n therapydd drama. Dwi'n gweithio yn Gwasanaeth Iechyd yn Eirin Bevin, ran amser, a dwi hefyd yn gweithio yn private practice. So, yn y bwrdd iechyd, dwi'n gweithio efo pobl efo learning disabilities. Maen nhw'n dod i therapy drama neu therapy celf er mwyn edrych a beth sy'n poeni nhw trwy pethau creadigol. Yn lle siarad am problemau, dyn ni'n gweithio yn creadigol efo pobl. Ac yn fy private practice, dwi'n gweithio efo pobl ifanc a myfyrwyr hefyd. Yn swyddi, mae'n anhygoel oherwydd dwi'n gweithio efo pobl mewn ffordd mor creadigol ac yn gallu weld nhw yn tyfu a dod yn mwyach yn eu bywydau ac yn symud i byw y bywyd maen nhw moyn byw. Es i clwb drama pan oedd yn ifanc, a roedd yn lle allai i chwarae a bod yn characters gwahanol, a roedd hynny'n mor bwysig i mi pan oedd yn ifanc. Wedyn nes i prifysgol ac astudio drama, a nes i fynd ar taith efo cwmni drama a cwmni theatre, a wedyn ddechreuais i gweithio efo pobl digatre, a wedyn pobl oedd yn domestic abuse survivors, a nes i ddechrau hyfforddiant i fod yn counsellor. Yn fy ail blwyddyn nes i sylweddoli actually allai wneud drama therapy neu therapy drama. So es i prifysgol unwaith to i wneud masters mewn therapy drama. Wel, mewn pob therapi celf, jyst yn llawer o'n i mewn Cymru o gwbl, mae yna tua 15 therapi drama. So, mae'n mor bwysig i ni tyfu ein cymuned o therapydd celf yng Nghymru ac datblygu hyfforddiant mewn Cymru hefyd. So, os mae unrhyw un efo diddordeb mewn wneud hyfforddiant mewn therapi drama, therapi ddawns, therapi celf neu therapi cerdd, neud o neu siarad i ni, ni eisiau tyfu y cymuned yma yng Nghymru.